Oke Bunda, sekarang kita mau memperkenalkan produk Duralex Dinner Set. Nah, seperti ini ya. Ini dia Duralex Dinner Set, asli buatan Prancis. Nah, bahan kacanya ada 14. Jadi kalau pecah tuh, butiran-butiran pecahnya tuh aman kalau terjadi. Terus juga termasuk tinggi. Maksudnya jika dalam kondisi dingin, baru nih masuk kulkas, kita keluarin, dia kena panas, aman, tidak boleh pecah. Dan desainnya juga modern ya, cantik-cantik kan. Nah, Duralex ini terdiri dari 17 piece totalnya. Ada piring makan 6 piece, ada mangkok besarnya 1 piece, mangkok kecil 1, dan piring lauk ada 3, dan juga dilengkapi dengan gelasnya.